Nabonchauvin nilhah pha. Kipa umin Pathen in eilungset uvin. Nilhum a ikimanchahna ho, iche le iva le na ho va konin Pathen in eiumpi uvin. Tujan a jong ama thu ho ngaitha thei kit dinga hin nadamna eipeuva ipau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Ale, chapang neocha cha hon hoitah in ngai uvin lang. Phatea ingai uva le jing nilhah le mithai kihom mai thei hi o. Keiho chapang, camp jouse a hin chapang atam in na, keiho lah a chapang atam atam ahin. Phatea nakikhop ding u, thusei sot jongle navadong lou diu, hoitah a thu achaina chan a nangai diu ahi. Angai ngai chu mithai kahoppeh ding kati jeh le, hoitah in natou jeh jeh. Nakikhen phat le mithai kahom jin. Tuni lha jong hoitah a naum uva le jing nilhah le mithai naneh teitei diu ahi. Ale, kipa umin tuni lha thusei ding, Evangelist Ngamboi in eihin, jani chun aseiyin. Ale tuni chu, keiho naote ho ipi ham mun chom a che ding aum jeh chun kilhahna program khat kanei uvin. Aneh khom ho kanei uva le kana hai pang del in, ale nilhah lam pung 5 vel a chu in phone le kan geldoh kit in. Hiche phat na chu ipi kasei ding tadem katin kalungthim a taona kiman in, chea chu sermon khat toh chun hung vaikon kahi in, ipi hijongle Pathen Lhagao Theng in eiumpi uva le ibonchauva phatchomna inei soh kei diu katahsan in. Ale, YouTube hoa jong kathuseina nangai kha tah diu katahsan in na. Keiho, keima, kei, school a keima naum chun kei kaum lou lai tah ahin na. Khol a kache doh kahung lhun le. Ajing jingkah chun chibai hung bol so so uvin. YouTube a nathusei kingai ngai a tua hilai a i um khom u ati uvin chibai hung bol uvin. Kei jong kakipah e kati. Hiti chun jingkah nilhah le Pathen lungsetna jal in kikhopna kanei khom jiuvin jingkah pung 7 chet le nilhah lam pung 7 le hiti chun nikhat a ni vei vei hi. Tuni chan gei in Pathen lungsetna jal in tanglou hel in kabol uvin. Ale, tu jingkah a tuni lha hung hi. Jingkah a chu kei kajao thei talou hin mun khat a program khat a taona manga kacheu le kalap man ta hin. Ale tuni lha hung mun chom a kache ding hi katiu le. Nang naum lou le thom hao behseh jingkah in naum hin tua ni dalhah kit diu ti. Ipi hijongle kimanchah thei dan dan a kimangcha uvin katin kan dalhah hin. Kipa um lheh jingin tuni lha in hilai mun a. Navang u apha in, ivang u apha in na. Vannoi leiset aboi tan, igamsung dinmun u ihesoh kei uvin. Nidang banga hin mang thei hitapouvin na. Ilungthim a taona puma, jinga ithi ding ham, tunia ihinkho kichai ding ham, itile ihinkho kichai ding ham na. Kisei thei lou hi. Iti tah le frontline a ding ho khun, ihung ding jou lou a, ino khun tiu ham ti jong kisei thei lou. Hiche a chu aphat seh a hin taona bou a hi gal isah diu dei uvin na. Amun a kache thei lou hon jong in mun a taona iman jing diu ahi ti pa chu, thumakai a gasei doh nom in lang. Tuni lha a ithupi diu hi, naka ogin thipsah tan ti hi. Naka ogin thipsah in. Tuni a hi lunghem puldou a, ahilou le in le lou kihal hah jeh a, lhilong a, puldou a, i um nalai uvam na. Ikingaisih kah u jong tam ding ahi. Ahivangin ijou a Bible chang in simdoh u chun, naka ogin thipsah tan. Chule namitlhi jong bulsah tan. Ijeh inem itile natohman kipe ding nahitai tin Pakai in asei. Chutia chu amaho melmate gam a kona hung kile kit ding ahiuve. Nakhonung thu dingin kinepna aume tin Pakai in aseiyin. Chutengle nachateu gamsung uva, agamsung uva hung kile kit ding ahiuve. Jeremiah bung 31, 16 le 17 na Pathen in athu isimnau chan cheh uva din phattheiboh peh hen lang, taona chomcha in mang kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna changin nachate dinga kilom lou khop hel a, hinkho kaman lai uva jong einungsun lou uva, ngailutna a eikaihoi jing Pathen nahi jeh in hallelujah, namin theng kathangvah e. Pakai, tujan phat a nathu kaseidoh ding hi phattheiboh in nalungset tah in, amit tah kip in phatchomna kanei uva, Pakai nangma Lhagao Theng umpina toh kei jong neidinpi in lang Hepa, nathu hi ahina ding bang tah kaphondoh theina dingin nangma lungset tah in neikithopi in tin napanpina ngaicha in, chule Pakai kachate ho neocha cha ho jong Pakai, nangma vantil te hin chinsah in lang, eisuboi lou hel uva nathu hi phatechan kangaisuh kei theina diuvin, nangma Lhagao Theng in nahin tong in tin, nakhut a eikimvopsah in Pakai Jesu min katao ahi. sei ba bang uva chu, tulai tah hi Pathen a kipa ding dan hi ahah in na. Ajeh chu i dinmun u hin, ipi ti sei ding, hung kigaljam, ahilou le i in mun kihal, i sopi, i u i nao thi, i nei gou tampi tah mang hi. Hiche kong kah lah a chu Pathen koma kipa thu sei ding hi ahah ahi na. Ahivangin sopite ho, Pathen a i kipa nau hi i thahat nau hi na. Pakai ima jouse a Christian le non-Christian i kikheh nau chu hahsat nikho a hi kikheh u ahi. Kipana a chu midang jong kipah chu la, Christian hilou ho jong kipah chu la na. Hahsat nikho hung lhun teng tah le vang, Christian hilou ho chu hethem louvin abang kikhai ding na. Ahilou le kithat ti um ahi. Ahivang eiho Pathen chate chu, o, hitobang thilsoh jenga jong Pathen in eiumpi nai ti hi na. Hichea i kipa thei nau pa hi i kikheh nau ahi. Ahile tunin ha, thusim khat ina sei diu. Judith Haleem thusim, YouTube a jong kana sei tan. Hiche hi ama first, ipi ham, athusim akipatna lang ahin. Ama hi aneo lai hin insung nomlou khat tah khat a hung khanglen ahin. Apa hin lha 18 ahi a, kum 1 le akeh ahi a hin jidang ana neisan ahi. Hitia chu anun amaho ucha numei ngensen chu ahin vetkol a, hitia chu hung khanglen ahi. Ahile ama jong ahung lungah tan, ji ahin nei tan, Singapore businessman khat toh ahung kicheng in. Hiche ajipa hi, chujou a hin nao ahin vop tan na. Anao hi lha 8 ahi a hin ajipa hin, ama hi Indonesia a um hon ahin. Ajipa